Надя, ши бидэ хоёр оюутан байхадаа һанана гүш, энэ Бэлигэй Толя, Эрдэни Хайбзан Галшиевай номоор өрөөн соогоо хамтын байра соо байхадаа, нэгэһээ 1000 болотор тоонуудые хэлээд, энэ һургаалынь олоод, үдэрэй һургаал болоно гү, али ямар даа хэрэгтэй һургаал болоно гү гэжэ наадагша бэлэйбди. Тиимэ. Тиимэһээ энээнээ дахин һанажа, мүнөө би шамда энээхэниие шамһаа эхилээд, бүхы артистнуудта уншуулха тиимэ үдэр бүриин ёһо заншал оруулая. Һайн гээшэ. Тиимэһээ шамда нэгэһээ 1000 болотор тоо һана гэжэ хэлэхэ байнаб. 949. За, бэдэрье. 949. Дээдэ түрэлхинүүдтээ эд номой баридалга үйлэдэ. Тэрэ хадаа эд ехэтэй баян хүнтэй эдеэн эдээ нэгэдхэн ниилүүлһэн мэтэ болохо. Энэш ямар гүнзэгы юм бэ? Харин. На основе имущества и учения укрепляй связи с людьми высшего возрождения. Это всё равно, что своё имущество и пищу объединять в одно целое с большим имуществом большого человека. За, хүндэтэ манай нүхэд, бидэшье баһа таанадаа энэ Бэлигүүн Толи уншахыетнай уряалнабди, ёһото заншал болохыень уряалнабди. Тиимэһээ таашье баһа нэгэһээ 1000 хүрэтэр тоо хэлэгты комментарий соо. Тиихэдэтнай бидэ энэ ном сооһоо танда уншажа үгэхэбди.